Nirbachon. O ADC nirbachono je kono bhabei hok, chwng aro IPFT party, chwng khomota ma thanai, Khumulwngni khomotani chabi chini thani ma tongnai. Aboni bagwino oroni je ADC constituency tongo, abo chwng abo jotono dokhol ma khainai, chini protita vote, chini ei jasino chwng riwi, chwng joto ADC ni amchaini MDC rokno, chini party rokno chwng kwplai khai, abo ma thanai, ai hinkheno agami tabuk 2020 isibo Tripurani tribal jonogostini bini manthai, bini sokthai, bini nagorik odhikar abo aste aste bo manai manai abo kono bol kwrwikha. Haikhe chini je 2009 hoite je songram khai tongmani aboni phosol ei 19 bai 20 o bisi mannai mannai abo kono bol kwrwikha. Hai chini oro khaiwi belai kha tongkha. Takhuk bukhukrok, nokni mwkhang kuchung teibo kuchung khe teibo kuchung wngnai, chwng joto milino tabuk je phainai chini BJP ni wngkuni mondol committee ni mangwnang vice chairman tongmani o phaijakha, bo Probin borok onek songrami jodha, bini logi logi je phainai rok borok joto songrami jodha, tabuk khai yak bai yak baksa khaiwi, yapri baksa khaiwi himlainani, hingkhai je dabi no adai khaiwi chini Tripuraland land dabi tubunani abono wngnai. Ani ayang ekta cabinet meeting tongo, sai wngya, abo bagwino ang srap. Hagrama Mohilary, tei chini Boro Chhatro Songotonni neta, AAPSU ni neta, Pramod Boro, tei chini Hagrama Mohilary soho, tei NDFB ni joto neta rok o ekta chukti soi khalaikha. O chukti o Bodoland no teibo khomota rinani, teibo rang budget rinani aboni wngkha wngkha. Aboni loge loge abo chini abo abono wngwi tongo. Bodoland ni borok chini mung sinai. Bodoland man thangkha, boni khomota mano. Chini ei jasino chwng rwui chwng joto ADC ni amchaini MDC rokno chini party rokno chwng kwplai khai abo ma thanai, ai hinkheno agami tabuk 2020 isibo Tripurani tribal jonogostini bini manthai, bini sokthai, bini nagorik odhikar abo aste aste bo manai manai abo kono bol kwrwikha. Haikhe chini je 2009 hoite je songram khai tongmani aboni phosol ei 19 bai 20 o bisi mannai mannai abo kono bol kwrwikha. Hai chini oro khaiwi belai kha tongkha. Takhuk bukhukrok, nokni mwkhang kuchung teibo kuchung khe teibo kuchung wngnai, chwng joto milino tabuk je phainai chini BJP ni wngkuni mondol committee ni mangwnang vice chairman tongmani o phaijakha, bo Probin borok onek songrami jodha, bini logi logi je phainai rok borok joto songrami jodha, tabuk khai yak bai yak baksa.